Herkese merhaba. Bazen tarih en beklenmedik yerlerde saklıdır, değil mi? Mesela basit bir hikayenin satır aralarında. Bugün sizlerle birlikte tek bir karakterin öyküsüyle koca bir ulusun yani Macaristan'ın tarihini nasıl deşifre edebileceğimizi keşfedeceğiz. Hazırsanız bu tarihi bulmacayı çözmeye başlayalım. Durup dururken böyle iddialı bir laf, bu sözler de kimden geliyor acaba? İşte bu meydan okuma, bizi doğrudan Macaristan tarihinin kalbine götüren bir bilmecenin ilk ipucu. Gelin bu sözlerin sahibini ve ardındaki sırrı birlikte ortaya çıkaralım. İşte gizemimizin merkezindeki isim Arpacı Macit. Peki ama sıradan bir arpa satıcısının hikayesi nasıl olur da Macar tarihinin şifreli bir özeti haline gelebilir ki? Cevabı birazdan göreceğiz. Hadi, o zaman önce şu garip hikayenin kendisine bir bakalım. Her şey bir arpa satıcısıyla başlıyor. Karakterimiz Arpacı Macit. Dışarıdan bakınca sıradan bir arpa satıcısı gibi duruyor ama içinde büyük bir mirasın ateşini taşıyor. Hun İmparatoru Atilla'nın soyundan geldiğine inanıyor. İşte bütün hikayeyi başlatan kıvılcım da tam olarak bu inanç. İşte Macit'in yolculuğunun 4 basit adımı ama bu adımların her biri aslında Macar ulusunun yüzlerce yıllık tarihinden devasa bir kesit sunuyor. Şimdi bu adımların şifrelerini tek tek çözme zamanı. Hikayeyi anladık. Peki ya şifre? Karakterin adında saklı olan o büyük sır ne olabilir? Şimdi işin en keyifli kısmına geliyoruz. Kodları kırma zamanı. Şöyle bir duralım ve düşünelim. Arpacı Macit, bu isimde size tanıdık gelen, bir şeyi çağrıştıran bir yan var mı? Cevap o kadar zekice ki bizi doğrudan konunun kalbine götürüyor. İşte ilk büyük şifre çözüldü. Arpacı kelimesi bizi Hop Macarların kurucusu Arpa'da götürüyor. Macit ise kulağa nasıl geliyor? Macar gibi değil mi? İşte bu kadar. Karakterimizin kimliği en başından beri isminde gizliymiş meğer. Peki Arpad kimdi? Macar kabilelerini birleştiren o efsanevi lider. Ve en önemlisi neydi biliyor musunuz? Tıpkı bizim karakterimiz Macit gibi, onun da soyunun Büyük Atilla'ya dayandığına inanılıyordu. Hikayenin en başındaki o meydan okuma, şimdi çok daha anlamlı değil mi? Şimdi asıl sihrin gerçekleştiği yere geliyoruz. Hikayedeki olayları alıp gerçek tarihle üst üste koyacağız. Bu hafıza tekniğinin gücünü şimdi göreceksiniz. Hikayemizin ilk adımını hatırlıyor musunuz? Macit, "Ben Atilla'nın torunuyum," diyerek komşularına kılıç çekiyordu. Bu basit gibi görünen sahne aslında Avrupa tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birini simgeliyor. Yani Macit'in o meydan okuması, Macarların Avrupa'nın tam ortasında komşularına karşı verdiği o çetin varoluş mücadelesiymiş. Bu sahne adeta bir ulusun doğum sancılarını anlatıyor. Hikayede bir sonraki dönüm noktası şu teklifle yaşanıyor. Güçlü ve savaşçı Macit'e Hristiyanlığa geçmesi için bir davet geliyor. Bu sadece bir din değişikliği teklifi değil, aslında bir kader teklifi. Ve Macit teklifi kabul ediyor, kılıcıyla toprağa bir haç çiziyor. Hikayede o an için ne deniyor? Milli benliğini kaybetti. Aslında bu çok derin bir tarihi dönüşümün sembolü. Macarların Katolikliği seçmesi, onları Batı Avrupa'nın bir parçası yapan hayati bir stratejik karardı. Bu sayede bir krallık olarak ayakta kaldılar. Ama tıpkı hikayedeki gibi eski kimliklerinde de bir şeyler feda ettiler. Tam Macit yeni kimliğine alışmışken, kasabanın meydanında bir Osmanlı beliriveriyor ve ona bu can alıcı cümleyi söylüyor. Bakın, 2 kelimeye çok dikkat edin. Meydan ve haç. Ve işte zekanın pırıltısı, hikayenin nasıl bir hafıza kancası işlevi gördüğünü fark ettiniz mi? Meydan ve haç, birleştirin bakalım aklınıza ne geliyor? Tabii ki Mohaç Meydan Savaşı. Mohaç, Macar tarihi için gerçekten bir felaketti, bir kırılma anıydı. Bu yenilgiyle Macaristan bağımsızlığını büyük ölçüde kaybetti ve Osmanlı hakimiyetine girdi. Tıpkı hikayede Macit'in Osmanlı'nın egemenliğine geçmesi gibi. Peki her şeyini kaybeden Macit'e ne oldu? Hikayemiz burada bitmiyor. Şimdi köklerini yeniden bulmak için son bir yolculuğa çıkıyor. Milli benliğini araştırmak için özel bir yere götürülüyor. Türkoloji Enstitüsü'ne. Ve tahmin ettiğiniz gibi bunun da tarihi bir karşılığı var. Gerçek hayatta da Macaristan'da Macarların doğu kökenlerini araştıran Türkoloji enstitüleri kurulmuştur. Hikayemiz bu akademik ve kültürel uyanışı bile ne kadar güzel yansıtıyor, değil mi? Gördük ki basit bir karakterin öyküsü aslında bir ulusun 1000 yıllık tarihini özetleyebiliyor. Hadi şimdi öğrendiğimiz her şeyi şöyle bir toparlayalım. İnanılmaz değil mi? Tek bir karakter
Arpa Macit bize Macarların kurucusunu anlattı. İlk savaşlarını, din değiştirmelerini, Osmanlı dönemini, hatta kültürel uyanışlarını, işte bilgiyi bir hikayeye bağlamak onu böyle unutulmaz kılıyor. Ve böylece bu ilginç yolculuğun sonuna geldik. Şimdi soru sırası sizde. Aklınıza geliyor mu? Bu yöntemle başka hangi karmaşık konuları böyle akılda kalıcı bir hikayeye dönüştürebiliriz? Fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Unutmayın, hafızanın ve hikayelerin gücünü asla küçümsemeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.